מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף נ"ז עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט אין די משנה אז אנשי יריחו האבן געהאט זעקס זאכן, וואס דריי פון די זאכן האבן חכמים נישט מוחה געווען, זיי האבן נישט געהאלטן פון וואס זיי מאכן, אבער מוחה געווען האבן זיי נישט, און דריי פון די זאכן האבן חכמים מוחה געווען. איז די גמרא געזאגט איינע פון די זאכן וואס חכמים האבן מוחה געווען איז די פאקט אז די אנשי יריחו האבן גענומען זיי האבן גענומען פאה פון ירקות. די הלכה איז לגבי ירקות אז ס'נישט מחויב אז מ'דארף נישט געבן קיין פאה דערפון, פארוואס? ווייל ס'נישט א זאך וואס האלט זיך. יעצט איז דא נאך א הלכה אז יעדע זאך וואס איך האב גענומען פון דעם פאה איז נישט דא קיין חיוב תרומת מעשרות, דאס הייסט ווען די עני גייט אריין אין פעלד און ער נעמט דארטן פאה מוז ער נישט אראפנעמען פון דעם תרומת מעשרות און געבן פאר'ן כהן פאר'ן לוי. איז יעצט דא געווען נאר א פראבלעם, די מענטשן פון יריחו, זיי האבן גענומען ירקות און זיי האבן געמאכט כאילו מען דארף דא געבן פאה, עס קומט דאך אויס, דער עני וואס איז דא אנגעקומען, און ער ווייסט דאך אז ער האט קיינמאל נישט געגעבן קיין תרומות ומעשרות פון די פאה וואס ער האט גענומען, איז טראכט ער זיך די ירקות גיי איך אויך נישט נעמען קיין תרומות ומעשרות, אזוי ווי איך ווייס איך האב קיינמאל נישט געגעבן קיין תרומות ומעשרות, דא אויך טון די זעלבע זאך. נאר זיי כאפן נישט אז די פאה וואס מען טוט דא איז באמת נישט קיין מחיוב'דיגע פאה, די ירקות וואס זיי נעמען דא איז באמת בכלל נישט מחיוב בפאה, און אויב אזוי דארף מען גיין צום כהן, דארף מען גיין צום לוי, מען דארף זיי געבן די תרומות ומעשרות. איז יעצט ווען די עני עסט עס אנע מפריש זיין גארנישט דערפון, קומט אויס אז ער עסט טבל. וועגן דעם מיחו חכמים, האבן חכמים געזאגט עטס דארפטס אויפהערן דערמיט. מען קען נישט ווייטער טון אזא זאך צו געבן פאה פון ירקות. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא די לעצטע צוויי שורות דף נ"ו עמוד ב'. זאגט די גמרא, תנו רבנן, בראשונה, אין אנהייב, ס'הייסט פאר חכמים האבן מוחה געווען, היו נותנים פאה ללפת, פלעגן זיי נעמען פאה פון טורניפס, ולכרוב איז פון קעבידזש, רבי יוסי אומר אף לכפלוד, אויכעט פון ליק, די אלע זאכן, די סארטן ירקות, פלעגן די בני יריחו, פלעגן זיי נעמען פון דעם פאה. ותניא אידך, כ'האב א אנדערע ברייתא וואס זאגט אנדערשט, אז היו נותנים פאה ללפת, זיי פלעגן געבן פאה פון טורניפס, ולכפלוד, דאס איז ליק, ר' שמעון אומר, אף לכרוב, אויכעט פאר קעבעדזש. דאס הייסט כ'האב געהאט צוויי שיטות אויף וואס האבן זיי געגעבן, כ'האב געהאט תנא קמא וואס זיי זאגן נותנים פאה ללפת ולכרוב, כ'האב שפעטער נאך געהאט נאך א ברייתא וואס זיי זאגן דארטן אנדערש נותנים פאה ללפת ולכפלוד, שפעטער האב איך ר' יוסי מיט ר' שמעון. איז שמועסט די גמרא אויס אזוי, זאגט די גמרא נימא תלתא תנאי הוו, לכאורה, לאמיר מאכן דעם חשבון, וויפיל פארשידענע שיטות האט מען דא? זאגט די גמרא לכאורה דא האב איך דריי פארשידענע שיטות, פארוואס? לאמיר עס אויפציילן, שיטה נומער איינס איז תנא קמא, אזוי האט מען געלערנט אין אנהייב, זיי האבן געהאלטן אז נותנים פאה ללפת ולכרוב, די צוויי זאכן דארף איך געבן פאה, אויב אזוי האב איך שוין איין שיטה דא. שפעטער האב איך געהאט תניא אידך, אבער א צווייטע ברייתא, וואס דארטן זאגט מיר תנא קמא ניין, פאה האט מען געגעבן פון לפת און כפלוד, דאס איז א צווייטע שיטה. שפעטער האב איך א דריטע שיטה, וואס דאס איז ר' יוסי מיט ר' שמעון, וואס לכאורה ביידע האלטן אז יעדע סארט, די אלע דריי סארטן, מוז איך געבן פון דעם פאה. איז האב איך דא דריי שיטות, איך האב די תנא קמא פון די ערשטע ברייתא, תנא קמא פון די צווייטע ברייתא, וואס יעדער וועלט זיך אויס צוויי זאכן, איינער זאגט ס'איז לפת און כרוב און איינער זאגט ס'איז לפת מיט כפלוד, און שפעטער האב איך רבי יוסי מיט רבי שמעון וואס זיי האבן געהאלטן אלע דריי זאכן, פון אלעס מוז מען געבן פאה. אדער פון אלעס האבן די בני יריחו געגעבן פאה. איז זאגט די גמרא, איז דאס דען אמת אז איך האב דא דריי פארשידענע שיטות? זאגט די גמרא לא, ניין, ס'איז נישט אמת. תרתי תנאי הוו, וואס מען האט דא איז צוויי תנאים. די ברייתות וואס אונז האבן דא, און די שיטות פון רבי יוסי מיט רבי שמעון, דאס איז אלעס בעצם נאר צוויי שיטות. פארוואס? די גמרא ציילט עס אויף אזוי, ותנא קמא דרבי שמעון, דער תנא קמא וואס ער רעדט פון רבי שמעון, דאס הייסט תנא קמא וואס זאגט נותנין פאה ללפת ולכפלוד, היינו רבי יוסי, ער איז בעצם, פארוואס לייגט ער צו צו לפת, פארוואס לייגט ער צו כפלוד, ווייל ער האט געהאלטן אזוי ווי רבי יוסי, רבי יוסי האט דאך געזאגט, אף לכפלוד, אז ליק איז א חלק וואס מען דארף אויך געבן אויף דעם פאה, איז ווען תנא קמא האט געזאגט, נותנין פאה ללפת און כפלוד, פארוואס האט ער געזאגט כפלוד דארף איך אויך געבן פון דעם פאה, ווייל ער האט געהאלטן אזוי ווי רבי יוסי, קומט אויס אז תנא קמא און רבי שמעון מיט רבי יוסי באמת דאס איז איין שיטה. ותנא קמא דרבי יוסי און תנא קמא פון רבי יוסי וואס ער האט געהאלטן אז מען געבט פאה פון לפת און פון כרוב, היינו רבי שמעון, ער האלט באמת אזוי ווי רבי שמעון, פארוואס האט ער צוגעלייגט צו די לפת האט ער צוגעלייגט כרוב, ווייל ער האט געהאלטן בשיטת רבי שמעון, רבי שמעון זאגט דאך אף אף לכרוב, זעה איך אז רבי שמעון האט געהאלטן אז כרוב איז בעצם א זאך וואס מען וואלט געדארפט געבן אויף דעם פאה. וועגן דעם זאגט תנא קמא נותנין פאה ללפת ולכרוב, די צווייטע זאך וואס ער לייגט צו צו לפת איז כרוב, ווייל ער האט געהאלטן אזוי ווי ר' שמעון. פרעגט די גמרא דאס איז אלעס זייער שיין און וואויל, אבער מאי ואף, דו זעסט דאך אז סיי ר' יוסי און סיי ר' שמעון נוצן דעם ווארט אף, אף לכאורה מיינט זיי לייגן צו, נישט נאר די צוויי זאכן וואס מען האט יעצט געלערנט בשיטת תנא קמא, נאר נאך צוויי זאכן אף, רבי יוסי קומט צו צו לייגן א דריטע זאך, רבי יוסי אומר אף לכפלוד, אדער רבי שמעון אומר אף לכרוב, לכאורה אזוי ווי אונז האבן פשוט פארשטאנען, די אף לייגט צו א דריטע זאך, אויב אזוי פרעג איך דיר, וויאזוי קענסטו זאגן אז איין תנא קמא האלט אזוי ווי רבי שמעון, און איין תנא קמא האלט אזוי ווי רבי יוסי, אויב רבי שמעון און רבי יוסי אליינס נוצן דעם ווארט אף, וואס דאס איז משמע מ'דארף האבן דריי זאכן, ווען תנא קמא קלאר האלט אז מ'דארף נאר האבן צוויי זאכן. זאגט די גמרא ניין, וואס ס'מיינט צו זאגן אקמייתא. ר' יוסי זאגט נאר ווען ער זאגט אף לכפלוד מיינט ער צו זאגן אז תנא קמא האט געזאגט נותנין פאה ללפת, און דאס בין איך מסכים די לפת, נאר דעם כרוב דא בין איך נישט מסכים, אף לכפלוד די כפלוד לייג איך צו צום לפת. אדער די זעלבע זאך ווען רבי שמעון זאגט אף לכרוב זאגט ער אזוי, דו תנא קמא האסט געזאגט אז מען לייגט צו אז איך דארף האבן פאר לפת און איך דארף האבן פאר כפלוד, זאגט ער ניין כפלוד דאס דארפסטו נישט האבן, נאר אף לכרוב איך לייג צו דעם כרוב צוזאמען מיטן לפת ווייל די זאכן גייען צוזאמען. וועגן דעם זאגט די גמרא אויב אזוי קומט אויס אז איך האב דא נאר צוויי פארשידענע שיטות, כ'האב איינמאל וואס תנא קמא איז, די ערשטע תנא קמא אין רבי יוסי האלט ער אז מען דארף געבן פאה פון פון לפת צוזאמען מיט כרוב, פארוואס ווייל ער האט געהאלטן אזוי ווי שיטת ר' שמעון, מה שאין כן די תנא קמא אין די צווייטע ברייתא ער האט געהאלטן מען דארף געבן פון לפת און פון כפלוד, ווייל ער האט געהאלטן אזוי ווי רבי יוסי, וואס רבי יוסי האט געהאלטן אז כפלוד דארף איך צולייגן. וועגן דעם זאגט די גמרא דאס בעצם נאר צוויי שיטות, און אויב אזוי זאגט די גמרא דאס איז טאקע, דו האסט געמיינט אין הוה אמינא דו האסט דא דריי שיטות, זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן דו האסט נאר צוויי פארשידענע שיטות. תנו רבנן, דערציילט די גמרא א מעשה, בן בוהיין נתן פאה לירק, אז די זון פון בוהיין האט געגעבן פאה פון ירקות, ובא אביו, געקומען זיין טאטע, ומצאן לעניים שהיו טוענין ירק, טעונין ירק, האט געזען דארטן עניים וואס זיי קלייבן צוזאם די ירקות, ועומדים על פתח הגינה, און זיי האלטן ממש שוין ביים ביים איינגאנג פון די גינה, ס'הייסט ממש זיי האלטן שוין אויפן וועג ארויס ביי די טיר האלטן זיי. אמר להם האט ער געזאגט צו די עניים, בני, מיינע קינדער, השליכום מעליכם, לייגטס עס אוועק, ווארפטס עס אוועק פון ענק, נעם נישט מיט וואס ענק האבן יעצט קולט געווען דא, די אלע זאכן וואס ענק האבן דא אויפגעקליבן, לאז עס דארטן, ואני נותן לכם כפליים במעושר, לאז דא אלע זאכן, איך וועל דיר געבן דאפלט פון וואס דו האסט צוזאמגעקליבן, אבער פון געמעשר'טע חלקים. לא מפני שעיני צרה, נישט ווייל איך בין א קארגער זאגט ער צו זיי, אלא מפני שאמרו חכמים אין נותנין פאה לירק, נאר ווייל חכמים האבן געזאגט, מען געבט נישט קיין פאה פון ירקות, און אז דו עסט גיין, עסט עס מיט אהיים נעמען, דו עסט דאך נישט גיין געבן תרומות ומעשרות, עט אויסקומען דו עסט טבל, האט ער נישט געוואלט זיי זאלן עסן טבל, האט ער זיי געזאגט, בני מיינע קינדער, וואס אלעס וואס ענק צוזאמגעקליבן יעצט, לאז עס דא, איך וועל דיר געבן דאפלט פון וואס דו האסט צוזאמגעקליבן. שמועסט די גמרא אויס, למה ליה למימרא להו לא מפני שעיני צרה, פארוואס מוז ער זיי צולייגן און זאגן, נישט ווייל איך בין א קארגער זאג איך דאס, כאילו וואס פעלט דאס אויס, וואס האט ער דא צוגעלייגט מיט די ווערטער? זאגט די גמרא, כי היכי דלא לימרו אז ער זאל נישט זאגן דחויי קא מדחינן לן, ער האט מורא געהאט אז די עניים גייען אים נישט גלייבן, נאר וואס, די עניים זאגן אז דער איד זאגט זיי לייג אלעס אראפ, וועלן זיי טראכטן אה, ער איז מסתמא א קארגער, ער וויל נישט אונז זאלן נעמען אלעס, אונז האבן גענומען צופיל, וועלן זיי אים נישט גלייבן. האט ער זיי געזאגט ניין ניין ניין, ס'האט גארנישט מיט קארגקייט, איך פארגין ענק בלב שלם, און נישט נאר דאס, איך וועל דיר געבן דאפלט ווי דאס, אבער וואס דו האסט גענומען איז נישט א זאך וואס איז געווען געמעשר'ט, הגם דו האסט עס גענומען בתורת פאה, אבער למעשה, די הלכה איז מען דארף נישט געבן קיין פאה פון ירקות, און אז דו גייסט עס עסן אזוי ווען ס'איז נישט געווארן געמעשר'ט וועסטו עובר זיין, איז ענדערש לייג אראפ די גאנצע סחורה, און איך וועל דיר געבן פרישע סחורה און איך וועל אפילו געבן דאפלט פון דעם וואס דו האסט גענומען. תנו רבנן, דערציילט די גמרא בראשונה היו מניחין עורות קדשים בלשכת בית הפרווה, לכתחילה, דאס הייסט אין אנהייב פלעגט מען נעמען אז אין לשכת בית הפרווה איז געווען דארטן א קליינע לשכה וואס מען האט דארטן אוועקגעלייגט די אלע עורות וואס איז אריינגעקומען דורכן טאג האט מען דארטן אוועקגעלייגט, ס'איז געווען אויבן אויפן דרום זייט, דארטן איז געווען עפעס א קליינע צימער, איז די אלע עורות וואס צוזאמגעקומען פון די עולות, חטאת, וואס זאל נאר זיין די אלע קרבנות, איז געווען דארטן די עורות, וואס די עורות האט מען געגעבן פאר די כהנים, איז געווען דארטן א לשכה, מען האט עס אריינגעלייגט דארטן, און סוף טאג האט מען עס אויסגעטיילט צווישן אלע כהנים וואס האבן געארבעט יענעם טאג. לערב היו מחלקין אותה לאנשי בית אב, יענעם טאג האט האט מען עס פארטיילט צו די כהנים וואס האבן געארבעט אויף יענעם טאג, אבער והיו בעלי זרועות נוטלין אותן בזרוע, עס איז געקומען אזעלכע גראבע חברה, בעלי זרועות, און נוטלין אותן בזרוע, זיי האבן עס פשוט מיט כח האבן זיי עס צוגענומען פון אנדערע כהנים. התקינו האט מען געמאכט א תקנה, שיהו מחלקין אותן מערב שבת לערב שבת, מען גייט מער נישט אויסטיילן די עורות יעדן טאג, נאר וואס יעדע ערב שבת ביז ערב שבת, יעדע וואך האט זיך געטוישט האט זיך געטוישט די משמר, איז ערב שבת, פאר די משמר גייט ארויס, אז די משמר איז ארויסגעגאנגען אויף שבת איז ערב שבת איז מען געגאנגען, מען האט אויסגעציילט צו די משמר פון די וואך האט מען אויסגעטיילט די אלע עורות וואס איז אריינגעקומען די וואך, פארוואס? ווייל דאתיין כולהו משמרות, זיי האבן געמאכט א חשבון, יעצט האסטו א גאנצע משמר, א ריזיגע עולם איז דא, עט נישט קומען די גראבע חברה, קיינער עט נישט צוכאפן קיין עורות. זאגט די גמרא אבער ושקלן בהדדי, אבער למעשה, מען האט עס געוואלט אויסציילן צוזאמען, אבער ועדיין היו גדולי כהונה נוטלין אותן בזרוע, ווייטער קומען די גדולי כהונה, אפאר גרויסע חברה דארטן, און מען האט עס צוגענומען פון זיי. עמדו בעלים זענען געקומען די כהנים וואס בעצם ס'באלאנגט צו זיי, והקדישם לשמים, האבן זיי עס פשוט מקדיש געווען, איז אויף גזילה, דאס דאס האבן נישט געהאט קיין פראבלעם, אבער עובר זיין אויף מעילה דאס האבן זיי נישט געוואלט, איז די כהנים האבן געזען זיי געבן זיך נישט קיין עצה דא, האבן זיי געווייסט וואס, מען גייט עס מקדיש זיין לשמים, ס'באלאנגט צו הקדש, יעצט האסט נישט אונז גייען נישט באקומען אבער דו קענסט אויך גארנישט טון דערמיט. אמרו, האבן זיי געזאגט אז לא היו ימים מועטים, ס'איז נישט געווען אפאר טעג וואס איז אריבערגעגאנגען עד שחיפו את ההיכל כולו בטבלאות של זהב, מ'האט פארקויפט די אלע עורות, ס'איז אריינגעקומען אזוי אסאך געלט, איז מיט די געלט האט מען געקענט קויפן אזעלכע גאלדענע טאצן, גאלדענע פלעיטס, שהן אמה על אמה וואס איז געווען א אמה אויף א אמה, כעובי דינר זהב אזוי דיק ווי א דינר זהב. ולרגל היו מקלפין אותו, מקפלין אותן, אויף ווען ס'איז געקומען שלש רגלים האט מען זיי אראפגענומען דארטן, ומניחין אותן, מ'האט עס געלייגט די אלע גרויסע טבלאות על גב מעלה בהר הבית, אויף איינע פון די טרעפנעס פון הר הבית, וואס ראשונים זאגן אפשר מיינט עס די פופצן טרעפן וואס איז געווען פאר מ'איז אריינגעקומען צו די עזרה, כדי שיהו עולי הרגלים רואים, אז די מענטשן וואס זענען עולי רגל זאלן זען שמלאכתם נאה ואין בהם דלים. אז די כהנים'ס עבודה איז ערנסט, זיי מיינען עס ערנסט, זיי מיינען נישט זיך, זיי האבן געהאט דא א פראבלעם, און אנשטאט צו זאגן ווייסט וואס מען וועט עפעס מסדר זיין, זענען זיי געגאנגען פשוט גענומען די עורות, מקדיש געווען לשם שמים, אונזער תכלית וואס אונז כהנים זענען דא איז צו טון די עבודה, אונז מיינען עס ערנסט, אונז האבן נאר דעם באשעפער אין זין, וועגן דעם אז מען גייט נישט באקומען די עורות, נו, זאל עס גיין צום באשעפער, זאל עס גיין פאר הקדש, איז מיט די געלט האבן זיי געקענט קויפן שיינע גאלדענע טאצן און שענער געמאכט דעם בית המקדש. תנא האבן מיר געלערנט אבא שאול אומר, קורות של שקמה היו ביריחו, אין די שטאט יריחו איז געווען דארטן טייערע העלצער פון שקמה איז עפעס א סארט בוים, והיו בעלי זרועות נוטלין אותן בזרוע, געקומען אפאר גראבע חברה און זיי האבן עס צוגעגנב'עט. עמדו בעלים זענען געקומען די בעלי בתים והקדישם לשמים, האבן זיי עס מקדיש געווען לשמים. איז זאגט די גמרא עליהם ועל כיוצא בהם אמר אבא שאול בן בטנית משום אבא יוסף בן חנין, אויף אזעלכע גראבע חברה וואס איז געווען אין בית המקדש זיי האבן געטון וואס זיי האבן געוואלט, זיי האבן צוגעגנב'ט פון אנדערע כהנים, האט אבא שאול געזאגט אזוי, אוי לי מבית ביתוס, אוי לי מעלתן, וויי איז מיר פאר די בית ביתוס, דאס איז געווען עפעס א משפחה פון כהנים, און אוי לי מעלתן, און וויי איז פאר מיר פאר די שטעקנס וואס זיי נוצן, פאר די גראבע וועג וואס זיי גייען זיך אן, זיי זאגן ליגנטס פאר די עולם, ס'איז א שלעכטע גראבע חברה. א צווייטע משפחה אויכעט, אוי לי מבית חנין, אוי לי מלחישתן, וויי איז מיר פאר די משפחה, די כהן גדול חנין, און אויכעט פון דעם וואס זיי געבן עצות רעות, זיי רעדן לשון הרע, זיי זענען ביליגע חברה, הגם ס'איז געווען א כהן גדול, הגם ס'איז געווען א משפחה פון כהנים גדולים, דאס הייסט ס'איז געווען א גאנצע משפחה דארט און ס'איז אלעס פארדארבענע חברה. נאך א זאך זאגט ער אוי לי מבית קסרות, וויי איז פאר מיר איז ווייטער פון די משפחה די בית קסרות, אוי לי מקולמוסן, וויי איז מיר פאר די זייער זייער פעדער, דאס הייסט זיי האבן געשריבן שלעכטע בריוו אויף מענטשן, זיי האבן מוציא לעז געווען אויף אנדערע מענטשן, איז ווייטער וויי איז מיר אז איך האב אזעלכע חברה. נאך א זאך זאגט ער אוי לי מבית ישמעאל בן פיחי, וויי איז מיר פאר פאר די משפחה פון ישמעאל בן פיחי, אוי לי מאגרופם, וויי איז מיר פאר זייער פיסט, דאס הייסט זיי האבן זיי האבן געשלאגן מענטשן, זיי האבן זיך געשטופט מיט מענטשן, זיי האבן זיך נישט אויפגעפירט אזוי ווי עס דארף צו זיין. שהם כהנים גדולים די אלע פיר משפחות, זיי זענען געווען כהנים גדולים, ובניהם גזברים, זיי האבן געלייגט זייערע קינדער, זיי זאלן זיין די גזבר, זיי זענען זיי זענען אין טשארדזש דארט אויף געלט זאכן, וחתניהם אמרכלין, און זייערע איידעמער, זיי זענען געווען דארט אמרכלין קומט פון די ווארט אמר כל, פשט זיי האבן געפירט די גאנצע בית המקדש, יעדע זאך וואס זיי האבן געזאגט איז געמאכט געווארן, ס'איז געווען גראבע חברה, מ'האט נישט געקענט רעדן מיט זיי, זיי האבן זיך נישט אויפגעפירט ווי עס דארף צו זיין, ועבדיהון און זייערע קנעכטן חובטין את העם במקלות האבן געשלאגן די אלע אידן מיט די שטעק. און וועגן דעם זעה איך האט ער געזאגט אויף די פיר משפחות וואס זיי האבן זיך נישט בעהעווד די וועג וואס האט געדארפט צו זיין האט ער געזאגט וויי איז מיר פאר די משפחה און וויי איז מיר פאר די וועג וואס זיי פירן זיך אויף ווי זיי פירן זיך אויף צו כלל ישראל אין די בית המקדש.